Bak, herkesin hastalığı kendine özgü. Eniştende ne var? Eniştende burunda eğrilik var. İçeride kıkırdak kemikte ve horlama, uyku apnesi neden olan başka problemleri var. Bu benim fıstığımda, prensesimde ne var? Geniz eti var. Onlar ameliyat olabilir. Prensesimin geniz etini almak gerekebilir. Ama sizin alt burun etlerinde sorun var. Orta burun etlerinde sorun var. Burnunuzda bir alerji var. Bu alerji demek illaki çiçek, toz, böcek demek değil. Hava, ortam, ısı, nem değişikliğine karşı duyarlılık demek. Zaten bak, beyaz tenlisin değil mi? Yüzünde kızarıklıklar var, güneşten etkileniyorsun. Aslında sen hassas birisin. Dolayısıyla biz senin burnunu ameliyat etsek bile bir şey değişmeyecek. Çünkü zaten etmeyi gerektirecek bir yamukluk yok. O yüzden sizin gibi hastalarda dönem dönem düzenli bazı alerjik ilaçlar kullanmak lazım. Ancak kilometreyi sıfırlamak adına yapılması gereken şey ne? Konkaları